Республикӑра чӑнах та ҫӗр ӗҫченӗсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, ӗне тытакансене иккӗмӗш ҫул субсиди парса хавхалантараҫҫӗ. Ҫакӑ выльӑх-чӗрлӗх усракансене ҫу кунӗсенче сӗт хакӗ чакнӑ тапхӑрти тӑкаксене саплаштарма май парать. Ял хуҫалӑх министерствин кӑтартӑвӗпе Чӑваш Енре кӑҫал патшалӑх пулӑшӑвне 35 000 ытла кил хуҫалӑхӗ тивӗҫнӗ. Вӑл шутра Элӗк районӗнчи Ҫирӗккассинче пурӑнакан Курцовсен ҫемйи. Вӗсен 30 ытла пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх. Колхоз пулнӑ чухне Лидия Курцова бригадирта тӑрӑшнӑ. Ҫав хушӑрах ӑна агроном ӗҫне те шанса панӑ. Хуҫалӑх аркансан та ҫӗр ӗҫне пӑрахас мар тенӗ вӑл. Ахаль ларма хӑнӑхманскер выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме пуҫланӑ. Пӑрусене ытармасӑр хӑварсах пынӑ. Халӗ Курцовсен хӑйсенех пӗр кӗтӳ тесен те юрать. Пурӗ 36 пуҫ, вӑл шутра 12 ӗне. Пӑруласа пынӑҫемӗн пӑрусене сутма хӗрхеннипе пысӑкланса пычӗҫ. Ҫитӗнсе каяҫ, хитреленсе каяҫ, сутаймас. Ну, пулччӑр те пулччӑр, вот ҫитӗнтертӗмӗр халь тепӗр чухне йывӑр вӑхӑтсем пулаҫ те. Айта сутатпӑр теп Кенна мӑшӑра ӗнтӗ. Хӑшне сутан? Ман куна суттарас килмест, ман куна суттарас килмест тет вӑл калать. Нихӑшне сутаймастпӑр, ҫаплипех пурӑнатпӑр, пысӑклансах карӑмӑр. Выльӑх-чӗрлӗх шучӗ нумайланса пынӑ май ҫӗр те ҫитми пулнӑ. Вӗсене хӗл каҫа тӑрантарма апат сахал мар кирлӗ. Ҫавӑнпа ҫемье юнашар ялсенчи лаптӑксемпе усӑ курма пуҫланӑ. Тырӑ ҫитӗнтереҫҫӗ, утӑ туса илеҫҫӗ. Тури Выл ялӗнче 7 гектар, Атмалкасси ялӗнче 4 гектар пур пирӗн, Сериккасси ялӗнче 5 гектар та тепӗр виҫӗ утмӑл сотти. Унсӑр пуҫне анкарти. Ытларах ҫав ҫӗрсем ҫинче туса илетпӗр. Кулленхи ӗҫре 2 трактор пулӑшать. Пӗлтӗр тата утӑ пуҫтармалли пресс туяннӑ. Лидия Михайловна палӑртнӑ тӑрӑх, тӗп ӗҫ, паллах, мӑшӑрӗн хулпуҫҫийӗ ҫине тиенет. Упӑшка тракторист мар пулсассӑн ҫавӑн чухлӗ выльӑх тытса та усрамастӑмӑрччӗ пуль, кирлӗ те марччӗ пуль. Вӑл ун ҫине ытларах тиенет, пӗтӗм йывӑр ӗҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра, шӑрӑх вӑхӑтра та кабинӑра ларса ҫӳремелле чупмалла. Йӗп-йӗпе тар вӑйӗ пӗтсе ҫитет, киле килмелле, каҫхине тепӗр чухне эп халех пыраймас. Тепӗр чухне ҫӗрле те пулса каять уйран киличчен. Ашшӗ-амӑшне ачисем те нумай пулӑшаҫҫӗ, кӗтӳ пӑхаҫҫӗ, кроликсемпе те ытларах вӗсем аппаланаҫҫӗ. Ывӑлӗ вара техникӑна кӑмӑллать. Техники ванать, ванмасӑр пулмасть техники. Пӗрлех ремонт тӑватпӑр, уттине хатӗрлеме те, аки-сухине тума та яланах техникӑсӑр. Нанимать тӑвас пулсассӑн питӗ хаклӑ кайса ларать. Кунне хоть хамӑр кӑшт тӑрмашатпӑр ҫапла. Ӗне тытакансене патшалӑх субсиди уйӑрни питӗ вырӑнлӑ, тет Лидия Михайловна. Хресченӗн тӑкакӗ нумай, ҫавӑнпа кашни пулӑшу пӗлтерӗшлӗ. Ҫав патшалӑх паракан укҫана кашни ӗне пуҫне параҫҫӗ, ӑна пӗлтӗрпе кӑҫал пани питӗ пысӑк пулӑшу. Солярка илме хотя бы топливо валли вырнаҫать. А то икӗ техника та пирӗн икӗ трактор валли солярка нумай кирлӗ. Хоть ҫавӑнта саплаштарни питӗ лайӑх япала. Курцовсем выльӑх пуҫне чакарасшӑн мар, вӑй ҫитнӗ таран хуҫалӑха аталантарсах пырасшӑн. Ҫав вӑхӑтрах чун киленӗҫӗ валли те вӑхӑт тупаҫҫӗ. Ӗҫрен пушансан ялти Ахпай фольклор ушкӑнне ҫӳреҫҫӗ, юрласа-ташласа кӑмӑлне уҫаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Святослав Петров.